Makuna anak kapoy iti pisikal apigsa dagiti babaeng naidumduma ti bilegdan o dagito iti aggaraw para iti masakbayan ti pamilyada. Dayta ti pampanagnikan ti maysa nga ina panagdait ti negosyo na. Amuenda ito iti report ni PTV intern Lexter Camacho. Iti tunggal dait ken panagdagket dagiti tela may pakpakita ti kaget anos ken dedikasyon dagiti babae. Dayta ti pakita ni Manang Cristina. Para kay Kuana, saan lang ang negosyo ti artisanal clothing brand na. No digat may saan ang dakla na trabaho ang maitsaya iti publiko. Iti uneg ti 5 taon, intandudo na ti may saan negosyo. Nakapokus iti sustainability. Manipod iti panag-arami ti bado babasit a batch aging iti panagusar ti dadu at tela. Nabukol na dagiti daduma a disenyo ken arte iti panagdait. All of my clothes, dress, pants, whatever, they all have pockets. Those are like small details of my clothes that I make sure I incorporate in every piece because that's what we need. Iti negosyo na, adu dagiti babae mga daydayaw iti artisanal clothing brand. Imadumot dagiti kakadwana naguyugoy nga agaramid. Mangtulad iti estilo ken nagnegosyo. Sigon kay Kuana, itaapanawan iti Pilipinas ket at dun dagiti babae nga empowered. Iti anyaman na tayak no kumpara ka dagiti daduma nga ili. I can really say right now that Undel Creation is composed of an all-women team, and we collaborate also with other women-led brands all over the Philippines actually, and women-led communities. When people see that you are a woman leading a business, other women also gets inspired and they feel like if she can do it, then I can do it. Balakad na katagdi babae na asam iti negosyo nga duwa-duwa iti kabaalanda. Ipasnek ken karitanda ti bukod da bagi, tapno kalayatan ti awis ti baligi iti baet dagiti karit iti paningrugi iti negosyo. Ano maminsan saan mapakpakadaan ti karit, iti pamilya, iti komunidad, ken iti mismo abagi. All the fears, the doubts, the rejections, they're all part of the process. So just keep on going. Don't rush, build slowly, build intentionally, and trust the process. Agdalak nga iti basi tabanag aragbatan ti tunggal babae ket mangipasimudaag dayto iti baligi ken wayawayada iti komunidad. Akabinulig dagiti lalaki iti panagduras ti pamilya ken komunidad. Lexter Camacho para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.